tiyangane hadithu ziwili izi mubuku limene la Nailul Awtari akuti babu ma jaa fi tadawi bil muharramati, komwe limene akufotokoza nkhani yakugwiritsa ntchito mankhwala amene apangidwa kuchokera mu chinthu chimene chili cha haramu, chimene Allah anatiletsa mwina kumwa kapena kudya. Chinthu ngati chimenecho kuchigwiritsa ntchito kuchisandusa kuti chikhale mankhwala, lamulo likutinji. Pali mahadith awiri apa straightforward. Hadith yoyambirira hadith ya Wa'il ibn Hajar radiyallahu anhu akufotokoza kunena kuti anna Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi akuti Tariq amene yusala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam anazamfusa mtumiki sallallahu alayhi wa sallam anil khamri zokuza ndimowa fanahahu an dhalik, fanahahu anha, mtumiki sallallahu alayhi wa sallam anazamleza kumano Tariq anazalangula kunena kuti faqala innama asna'uha lidawai, iya imowa usikuti tuine ndikusuka kuti mwandezimwa iya komano ndikufuna muomene ubasi kungogwiritsa ntchito ngati mankhwala. Munthu wadwala akawa muja machira kapena mapanga zimene mapanga zopogwiritsa ntchito mu nkatimo munthu yonkuchira. Qala mtumiki lina zayanga kunena kuti innahu laysa bidawai, mowasi mankhwala iyai, mowasi mankhwala iyai, mowasi mankhwala iyai, walakinahu da, komano ndi nthenda imene chilwele ndi nthenda imene mowasi mankhwala komano mowawo ndi matenda amene. Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu. Hadith apa yabwera straightforward mukulankhula kwa mtumiki sallallahu alayhi wa sallam kuna kuti mowa sunga khale mankhwala, mowa sunga khale mankhwala iye komano mowa ndi matenda, ndi nthenda imene nditu. Tuna hadithina hadithi ya Abi Dardai an Abi Dardai radiyallahu anhu qala, kunakuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mtumiki sallallahu alayhi wa sallam adati inna Allah anzala da'a, Allah anatita dziko lapansi lino mitundu ya matenda osiyana-siyana, anatita nthenda wa dawaa, komanso anatita sochani mankhwala ake. Wajala likulli da'in dawa, anayika munthenda iliyonse imene ili dziko lapansi lino pali mankhwala ake, anayika mankhwala ake. Kena kutumika nati fatadawau, choncho inu anthu gwirisaniso ntchito mankhwala. Simukuva bwino mthupi imwani mankhwala, simukuva mthupi bwino imwani mankhwala. Komano mtumikiyo akufotokoza kuna kuti wala tadawau biharami, wala tadawau biharami, komano pogwiritsa ntchito mankhwalawo musagwiritse ntchito mankhwala amene apangidwa ndi zinthu za haramu, musagwiritse ntchito mankhwala amene ali a haramu. Wala tadawau biharami, musagwiritse ntchito mankhwala amene ali a haramu, musagwiritse ntchito mankhwala amene apangidwa ndi chinthu cha haramu. Hadith ikufotokoza straightforward, osati zikuti mwina tipiteso mwina uko. Hadith forward mowa ndiye kuti mwanjira iliyonse mankhwala amene ayikamo mowa ndiye usizingagwiritsa ntchito. Muhadithi mtumiki akakuletsa wala tadawau biharami, musagwiritse ntchito mankhwala amene ali a haramu. Muhadithi ya Tariq akulankhula nkhani ya mowa kunena kuti innahu laysa bidawai, mowa sikuti ni mankhwala iye, mowa laysa bidawai si mankhwala, walakinahu da, komano ndi nthenda imene.
abantumiki mu hadithi ya Abu Darda akufodo ko zawna kuti wala tadawu bi harami musabwirisa nchito mankwala amene apangidwa ndi nchito haram. Tukudziwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala kuma sama hadith antumiki sallallahu alayhi wasallam pali zinthu zambiri zimene mtumiki leta zimene mwina masiku ano anthu amata kugwirisa nchito ngati mankwala, amata kugwirisa nchito ngati mankwala. Kapenapo tikapita m'midzi kwathu wanthu ena amapanga mankhwala munjira imene iliyoletsedwa shirk, munjira ya shirk, munjira imene iliyoletsedwa. Mankhwala so amenewo osagwirisa ntchito, mankhwala amene apanga poyitana mizimu, popempha chithandizo ku mizimu, kupempha agazi osiyanasiyana, kapena mwanjira ya shiriki iliyonseyo, mankhwala amenewo osagwiritsa ntchito yayi. Mtumika kuti wala tadawu bi harami musagwiritse ntchito mankhwala amene apangidwa ndi chinthu cha haramu. Mu hadithi ya Wa'il ibn Hajar nkhani ya mowa akuti innahu laysa bidawa, mowa sikuti ndi mankhwala yayi, walakinahu da, kumano ndi nthenda imeneyo. Mu hadithi imene tawalekera Abu Darda rawahu Abu Dawud wa qala ibn Mas'ud fi al-Muskir. Ndipo Abdullah ibn Mas'ud akulankhula munkhani yokhuzana ndi zinthu zimene zizoledzeretsa, zimene za alcoholic ngati makemo, za alcohol choncho, zimene zili ndi mowa ngati makemo, zimene ena manauti ya uyo alcohol mwina basi ndi mauche chabe, ndi makemiko chabe osati mowa. Komano ngati alcohol imene kuna kuti ndi chemical munthu adati amwe alezera lamulo lake ndi hamu imene mtumikana la furugoza kullu muskilin haram, kullu muskilin khamr. Chili chonse chimene chili cholezeretsa ndi mowa, chili chonse chimene chili cholezeretsa ndi mowa, wa kullu khamrin haram, ndipo so mowa ule wose uli haram. Ndino Abu Abdullah ibn Mas'ud nakulankhula nkhani ya muskirin, muzinthu zimene za alcoholic, ma intoxication, zimene zizolezeretsa. Akulankhula kuti inna Allah lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaykum. Allah sana yike machiliso anu muzinthu zimene Allah waletsa iyayi. Inna Allah lam yaj'al shifa'akum, Allah sana yike machiliso kuti machiliso muwapeza kuchokela fima harrama alaykum muzinthu zimene Allah yakuletsani kuti ije haram inu kuteka chichayo kumagwira chiri mankhwala. Abdullah ibn Mas'ud munkhani imene dhakarahu al-Bukhari, Imam Bukhari nkhani mino iforowata, Imam Bukhari nkhani mino iforowata mu chinthu chimene Allah wanena kuti ije haram, chimene mtumiki wafotokoza kuti ije haram, musagwiritsa ntchito ngati mankhwala iyayi. Tapezapo nkhani zitatu. Hadithi yambirira ya Abu Huraira, hadithi ya juwili hadithi yambirira Wa'il ibn Hajar, kena kwa Abu Darda, kena kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Wassalamu alaykum.